Bibigyan nga po kita ng jacket. Punta ka dito. Nasaan ka po ba? Hindi po ako si Willie. Nga ako si Willa. Jacket nung ba gusto mo? Bigyan na kita pati brief. Gusto mo pati brief? Subscribe naman kayo sa akin. Mag-subscribe din ako sa inyo. Mag-comment lang kayo sa akin. Na, mga kabayan, subscribe. It's open? It's open? It's open? We go to shop together because when we go home, little boy, take a shower. Help me. Maybe we go to the ice cream. And I buy ice cream now we go to shop. And go home? We go to home. You go home? So I go to shop. Because Go home very quick, because I need to take a shower. Because we go to home quickly with ice cream, yeah? Moderator. Jacket. Sorry naman. After biking po. Jacket mo pala yun. Sorry naman. Wow, mabait naman. Ben in Cebu. Cebu by Pamplito. Sige po. Opo. Thank you sa support. Thank you sa support nyo, guys. Balik ako later. Balikan ko kayo later. Sige lang. Thank you sa supportan nyo kasi bili lang kami na ice cream at napakainit dito. Balikan ko kayo. Pasensya naman, Sir Kois. Baguhan lang ako sa YouTube. Baguhan lang ako. I got it na. Opo. Sige, lahat na nag-send, balikan ko mamaya. Ano ba? Wait nga. Check nga natin yan. Turuan nyo nga ako. Turuan nyo nga ako paano yan i-send. Yung sinasabi nyo. Turuan nyo ako paano mag-send yan. Hindi ko pa kasi na-try yan eh. Si Sir Gil naman, official. Sir Gil naman. Subscribe ka muna. O, subscribe ako sa inyo mamaya. Wait po. Okay, tingnan natin yung sa isang phone. Sir, anong pangalan mo? Sir Gil. Sir Gil or Gil? Official. Ayun, nakita. Ay, hindi. Sir, mali. I put on the present? I take my phone, no problem. Okay. I go to shop. Your phone. Huh? I bring home? Your phone. No, my phone? You get? You take. No. I didn't use. I stopped. Yeah.